Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пирус туртма юрамасть. Чӑваш Енре кун пирки калакан саккуна тата та ҫирӗплетесшӗн. Импорта улӑштарас ҫула суйланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗпе тӗл пулчӗ. Тӑкаксен 50 процентне маларах саплаштарӗҫ. Чӑваш Ен бюджетран шкулсем тума аванс илекен регионсен йышне кӗнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлекен укҫа-тенке халиччен пӗрлехи хурана хурса пынӑ тейӗпӗр. Малашне вара ятарлӑ счет ҫине куҫарма йышӑннӑ. Е пачах тепӗр май, ятарлӑ счет ҫинчен регионти оператор патне куҫарма шутланӑ. Ҫак йӗркене ҫирӗплетесси пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Тӗп юсав валли пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе мӗн тунӑ, вӑл мӗн чухлӗ пуҫтарнӑ, кун пирки халӑха пӗлтермелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Укҫа-тенкӗ ахалех йӳнелсе выртать тесе ан шутлаччӑр, регионти оператор счечӗ ҫине пухӑннине ӗҫе янӑ та ӗнтӗ. Ҫуртсене юсама пуҫланӑ, ку енӗпе графикран та маларах пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Олег Марков 4000 ытла ҫурт укҫа-тенке пӗрлехи хурана пуҫтарнине каларӗ. 547 ҫурт ятарлӑ счет уҫнӑ, анчах та вӗсем пухнӑ тупрана малалла регионти оператор счечӗ ҫине куҫарма йышӑннӑ. 323 нумай хваттерлӗ ҫурт банксенче счет уҫнӑ. Ҫынсен 72 проценчӗ тӗп юсавшӑн тӳлет, темиҫе уйӑх каялла ҫеҫ-ха ку хисеп самай пӗчӗкрех пулнӑ. Ятарлӑ счет ҫине вара укҫа-тенкӗн 50 процентне куҫарнӑ. Чӑваш Республикин предприниматель прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ун патне тӗрлӗ ыйтупа тата ӳпкевпе килекен усламҫӑсен шучӗ ӳснӗ. Анчах ку ытларах предпринимательсен йышӗ пысӑкланнипе ҫыхӑннӑ. Ытларах чухне ҫӗр ыйтӑвӗпе куҫман пурлӑхпа ҫыхӑннӑ административлӑ тавлашусем сиксе тухаҫҫӗ. Налукпа ҫыхӑннӑ ыйтусем те ҫивӗччисенчен пӗри. Тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттармалла. Михаил Игнатьев бизнес-омбудсменне лайӑх кӑтартусемшӗн тав турӗ, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарассине патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Общество вырӑнӗсенче пирус туртма чаракан саккуна республикӑра та аталантарасшӑн. Хушма йышӑнусем сӗнчӗҫ. Общество транспорчӗн чарӑнӑвӗнче, ҫурт подъезчӗ ҫывӑхӗнче пирус туртма юрамӗ. Ҫавӑн пекех массӑллӑ мероприятисем иртекен вырӑнта, ҫӗр ҫинчи тата айӗнчи каҫӑсенче, парксемпе скверсенче пирус мӑкӑрлантарма чарасшӑн. Мускавра пулнӑ май Михаил Игнатьев Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗпе Александр Ткачевпа тӗл пулчӗ. Ҫураки ӗҫӗсене мӗнле хатӗрленнине тата республикӑра агропромышленноҫ тытӑмне аталантарассине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев иртнӗ ҫула та, кӑҫалхи пӗрремӗш квартала та ял хуҫалӑх тытӑмӗ ӳсӗмпе вӗҫленине палӑртрӗ. Усӑ курман ҫӗрсем хальлӗхе пур, анчах вӗсене ҫитес икӗ ҫулта пурне те пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесшӗн. Ҫӗр хучӗсене ҫирӗплетес енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малта пырать. Агропромышленноҫ енӗпе наци проекчӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑри ял хуҫалӑхне 25 миллиард тенкӗ килнӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӑмӑллатнӑ кредитсем илсе килти хуҫалӑхсене аталантарнине каларӗ. Пахча ҫимӗҫ аш-какай туса илнӗрен потребитель карҫинкки ытла хакланса каймасть. Ҫапах та республикӑра пысӑк хуҫалӑхсене аталантарассипе ҫине тӑрса ӗҫленине каларӗ. Александр Ткачев Чӑваш Енри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен ӗҫне курнине хакланине палӑртрӗ. Эсир импорта улӑштарас ҫул ҫине тӑнӑ. Ку тӗрӗс, терӗ. Выльӑх-чӗрлӗх шутне чакармалла маррине каларӗ. Хӑй енчен вара пур енлӗн пулӑшма шантарчӗ. Бюджета тӗрлӗ тӗслӗ корректировка кӗртеҫҫӗ. Ҫавна пула эпӗ илсе килнӗ хамӑн письмосене ял хуҫалӑх предприятийӗсем, ял хуҫалӑх ертӳҫисем ыйтнине, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ял хуҫалӑхе пулӑшмашкӑн укҫа-тенкӗ пӗлтӗр те кӑштах ҫитеймен, кӑҫал та ҫитмест. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ инвестпроектсене эпир хута ятӑмӑр, вӗсене пирӗн малалла та субсидир туса пырас пулать. Александр Николаевич хӑйӗн сӑмахӗпе ҫирӗплетсе каларӗ, Чӑваш Республики ял хуҫалӑх ҫыннисем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе пынӑ, пыраҫҫӗ те. Эпир лайӑх ӗҫлекен регионсене, ял хуҫалӑхӗ аталантаракан регионсене яланах хатӗр пулӑшмашкӑн тесе. Вӑл пире хавхалантарать. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Транспорт министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Раҫҫей Правительствин вице-премьерӗ Аркадий Дворкович кризис вӑхӑтӗнче тӑкаксене чакарма тӑрӑшмаллине, расхутсене тишкермеллине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫул Египета тата Турцие самолетсем вӗҫме чарнӑ. Вӗсем вырӑнне ҫӗнӗ маршрутсем уҫмалла. Хуласемпе ялсен хушшинчи ҫул ҫӳреве малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрассине, ҫӑмӑллӑхсем парассине каларӗ. Футбол енӗпе 2018-мӗш ҫулта иртекен тӗнче чемпионачӗ тӗлне ҫулсем тӑвассине тата Крымпа ҫыхӑну йӗркелессипе малашне те ӗҫлессине каларӗ. Михаил Игнатьев лару умӗн ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернине пӗлтерчӗ. Вӑл Раҫҫей транспорт министрӗпе Максим Соколовпа республика тата Шупашкар юбилейӗсем тӗлне тума палӑртнӑ объектсем валли укҫа уйӑрасси пирки калаҫнӑ. Пурӗ кӑҫал ҫул-йӗр фончӗ валли федераци бюджетӗнчен. бюджетӗнчен 1 миллиард тенкӗ килмелле. Пӗрлехи хысна 3,7 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Унпа 50 ҫухрӑм ҫул тума палӑртнӑ тепӗр 100 ҫухрӑм юсӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Шупашкарти Мускав кӗперӗн строительстви малалла пырӗ. Унсӑр пуҫне Фучикпа Айхи урамӗсен хушшинчи ҫавра ҫула туса пӗтермелле. Федераци ҫулӗсене юсасси пирки те калаҫнӑ. 2019 ҫулччен вӗсене пурне те пахалӑхлӑ шая ҫитермелле. Республика территорийӗнче Мускав тата Ҫӗрпӳ, Чӗмпӗр ҫулӗсем вырнаҫнӑ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Раҫҫей чукун ҫулӗсем компани президенчӗпе Олег Белозеровпа тӗл пулнӑ. Вӗсем валли кирлӗ таварсене республикӑра тӑвасси пирки калаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Республикӑри хӑш-пӗр хуҫалӑхсем нумай ҫул ӳсекен курӑксене тата кӗрхи культурӑсене апатлантарма пуҫланӑ. Вӑрмар районӗ ҫуракие хатӗр-и? Михаил Игнатьев муниципалитетра пулнӑ май кӑсӑкланчӗ. Александр Тихонов пӗлтернӗ тӑрӑх, районта хальлӗхе ҫурхи ӗҫсем пуҫланман-ха, анчах ҫанталӑк ҫеҫ тытса тӑрать. Гектар пуҫне паракан пулӑшу ҫӗр ӗҫченӗсем патне ҫитнӗ. Халӗ удобрени туянма васкаҫҫӗ. Вӑрлӑх пӳлӗмсенче 2400 тонна, пурте пахалӑхлӑ, ку ҫителӗклӗ. Иртнӗ ҫула хуҫалӑхсем пурте тупӑшпа вӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та техникӑна ҫӗнетекенсем те чылайӑн. Михаил Игнатьев ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра пуҫӑнма ыйтрӗ. Патшалӑх вара хӑй умне лартнӑ ӗҫсене агропромышленноҫ тытӑмӗнчи ӗҫсенчен умӗнче панӑ сӑмахсене пурнӑҫланине каларӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫанталӑк пӗрре ӑшӑтса тепре шӑнтнӑран ҫулсем шар кураҫҫӗ. Халӗ вӗсене юсама вӑхӑт. Шӑтӑк-путӑка саплас ӗҫсен пысӑк пайӗ ҫуркунне тата ҫулла иртет. Уйӑх каялла талӑкне вӑтамран 300 тӑваткал метр ҫул сарнӑ пулсан, халӗ ҫак кӑтарту 2000 ҫитет. Паян республикӑри ҫулсем ҫинче 25 бригада вӑй хурать. Пӗр сменӑра рабочисем 160 тонна сивӗ хутӑшпа усӑ кураҫҫӗ. Сывлӑш температури 15 градусран хӑпарсан ҫулсене вӗри хутӑшпа саплама пикенӗҫ. Чӑваш Ен шкулсем тума бюджетран аванс илекен регионсен йышне лекнӗ. Федераци хыснинчен тӑкаксен 50 процентне куҫарса парӗҫ. Чӑваш Республикине Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведевпа Ольга Голодец вице-премьер килсен кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ыйтнӑ. Паллах, ҫак ҫӑмӑллӑха ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсене параҫҫӗ. Вӗсен йышне Чӑваш Ен кӗнине Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Ливанов ҫирӗплетрӗ. Вӑл шкулсем тумалли программа пуҫланичченех пӗлӳ ҫурчӗсем ҫӗклекен 5 регион йышне Чӑваш Ен кӗнине те пӗлтернӗччӗ. Юлашки 5 ҫулта ҫеҫ республикӑра 8 шкул тунӑ. Ҫӗнӗ программа вара Гладков урамӗнчи пӗлӳ ҫуртӗнчен пуҫланчӗ. Вӑл 1100 вӗренекене йышӑнӗ. Кунта 2 спортзал тата бассейн пулӗ. Пурӗ вара 2025-мӗш ҫулччен 32 шкул тумалла, 66 юсамалла. Ҫӗнӗ шкулсем ҫеҫ мар, чылай ҫул ӗҫлекеннисем те лайӑххисен шутӗнче. Эксперт рейтинг агентстви Шупашкарти икӗ вӗрентӳ учрежденине Раҫҫейри чи лайӑх 200 шкул йышне кӗртнӗ. Шупашкарти 3-мӗш лицей тата 5-мӗш гимнази Раҫҫейри чи лайӑх шкулсем йышӗнче. Ку сумлӑ ята вӗсем пӗлтӗр те тивӗҫнӗ. Хальхинче чи лайӑх шкула палӑртнӑ чух хӑш вӗрентӳ учрежденийӗ аслӑ шкул валли ытларах студент хатӗрленине шута илнӗ. Рейтингра 3-мӗш лицей 55-мӗш вырӑнта, 5-мӗш гимнази 121-мӗш йӗркене йышӑннӑ. Шупашкарти шкулсене республикӑри паллӑ ҫынсен ячӗсене парасшӑн. Халӗ сасӑлав пырать. Василий Чапаев, Виталий Уруков, Алексей Крылов, Геннадий Волков, Михаил Афанасьев. Пӗтӗмпе 10 ят. Шупашкарти шкулсем ҫак паллӑ ҫынсен ятне тивӗҫме пултараҫҫӗ. Сасӑлава кашниех хутшӑнма пултарать. Ун валли вӗрентӳ управленийӗн сайтне кӗмелле. Хальлӗхе пин ытла ҫын хӑй сассине панӑ. Ӗҫе хӑнӑхнӑ ҫын ӗҫсӗр пурӑнаймасть. Шупашкар районӗнчи Апаш ялӗнче пурӑнакан Клавдия Игнатьева 70 ҫул урлӑ каҫнӑ пулин те паян та ӗне фермине ертсе пырать. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен ҫемйине ҫуралса ӳснӗскер ачисене те ҫакна хӑнӑхтарнӑ. Игнатьевсен ҫемье династийӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ленин ячӗллӗ колхоз республикӑра совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн упранса юлнӑ хуҫалӑхсенчен пӗри. Кунта 4 ферма. 45 ҫул ытла ӗнтӗ Апашри ӗне фермине Клавдия Игнатьева ертсе пырать. Кунти кашни ӗҫ унӑн куҫӗ умӗнче пурнӑҫланать. 400 пуҫ ытла выльӑх фермӑра. Вӗсен шутӗнче 195 ӗне. Клавдия Фирсовна кашнине ятӗнченех пӗлет. Ӗҫ кӗнекине 16 ҫултан ӗне сӑваканран пуҫланӑ вӑл. 1966 ҫулта лайӑх ӗҫленӗшӗн ӑна Ҫамрӑксен коммунистсен союзӗн 15-мӗш съездне делегат пулса Мускава янӑ. Ленин колхозӗнче ӗҫлекен, Апаш ферминчи сӗт-ҫура дояркӑра ӗҫлекен ун чухне ман фамили Груздева пулнӑ, Груздева Клавдия Фирсовна утать теҫҫӗ. Эп ҫӑвара карсах пӑрахрӑм. Мӗнле Москвара мана чӑвашла чӑвашсем. Москва чӑвашла пӗлет. Эпир вӗреннӗ чухне вӗреннӗ эпир, что Москванда вырӑссем пурӑнаҫҫӗ. Унтан ҫав мӗнех вырӑсла калать. Эдип Москвара эппин чӑвашпа вырӑста пурӑнать. Мана халь пӗлетӗп, студентсем пулнӑ пирӗн чӑвашран вӗренекенсем унта. Чечек ҫыххи тыттарчӗ алӑсене. Чемодан пеккине манне алла илчӗҫ. Иккӗн пӗр енче пӗр хӗр ача, тепӗр енче арҫын ача пыраҫҫӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Клавдия Фирсовна малтан Чулхулари, унтан Мускаври пӗлӳ заведенийӗсене вӗренме текенӗ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула пурнӑҫ ҫулӗ ӑна ял хуҫалӑхнех илсе ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренсе алла диплом илнӗ. 1982 ҫулта ӗҫри ҫитӗнӳсене пула ЧССР ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илнӗ. Вӑл ертсе пыракан фермӑра паян 16 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен пӗри унӑн ывӑлӗ, ҫемье династине тӑсаканӗ 45-ри Сергей. Ҫамрӑк чух моряк пуласшӑн пулнӑ вӑл, анчах пурнӑҫ урӑхла ҫулпа уттарнӑ. Колхоз урлӑ тракториста вӗрентрӗҫ те. Унта ҫулталӑк ӗҫлерӗм. Кайран МВДра виҫ ҫул ҫурӑ ӗҫлесе. Кайран каялла кунта увольняться тусан колхозах килтӗм. 95-мӗш ҫулта авланнӑ. Икӗ ывӑл, икӗ ача, ывӑлпа хӗр. Фермӑра телкӑсем пӑхнӑ, 11 ҫул тарин. 18 ҫула яхӑн фермӑра ӗҫлет Сергей. Арманта вӑй хурать. Кунне 5 тонна ҫӑнӑх авӑртма пултарать. Темӗнле ҫирӗп дисциплина та чун ӑшшипе ӗҫе юратнинчен пуҫланать. Игнатьевсен ҫемйи ҫакна ҫирӗплетет те. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Республика антициклон иртнӗре хӗвеллӗ ҫанталӑк тӑчӗ. Ырантан пӗлӗтсем карса илӗҫ. Кун пирки Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтерет. Кӑнтӑр енчи районсенче ҫумӑр ҫӑвӗ. Каҫчен вӑл Шупашкара та ҫитӗ. Урамра ҫав-ҫавах 12-17 градус ӑшӑ тӑрӗ. Эрнекун циклонӑн ӑшӑ пайӗ вӑй илӗ. Анчах ҫил тухӗ. Кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнчи ҫеккунтра 5-10 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Шӑматкун сывлӑш температури 17-22 градус таран хӑпарӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут аслатиллӗ ҫумӑр ҫӑвӗ. Ҫапла майпа канмалли кунсенче йӗпе ҫанталӑк хуҫаланӗ. Пӗр кунта уйӑхлӑх ҫумӑр ҫума пултарать. Ҫил улшӑнӗ, ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен вӗрӗ, сивӗтӗ. Ҫитес эрне пуҫламӑшӗнче вӑхӑтлӑха хӗвел таврӑнӗ. Унтан эрне вӗҫӗчченех ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑк тӑрӗ. Урамра ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май чылайӑшӗ юр айӗнчен тухнӑ ҫӳп-ҫапа тасатма васкать. Типнӗ курӑкпа ҫулҫа ҫунтаракансем те йышлӑ. Ҫавна май пушар хуралӗн ӗҫ хушӑнать. Республикӑра ку сӑлтава пула 20 хутчен пушарнӑйсене чӗнме тивнӗ. Вут-ҫулӑм 13 000 тӑваткал метр лаптӑка ҫунтарнӑ. Ытларах типӗ курӑка Улатӑр, Пӑрачкав, Куславкка тата Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫунтарнӑ. МЧС кун пек чухне уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма хистет. Саккунпа килӗшӳллӗн, ял хуҫалӑхри ҫӗрсем ҫинче нимӗн те ҫунтарма юрамасть. Ҫав шутра автомобиль, чукун ҫул ҫулӗсем ҫывӑхӗнчи уй-хирте те. Уҫӑ ҫӗрте хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнсан ҫеҫ кӑвайт чӗртме юрать. Вучаха кил-ҫуртран 50 метр аяккарах ҫунтармалла. Унӑн диаметрӗ 3 метртан ытла пулмалла мар. Чӗртиччен таврари 10 метр ҫӗр лаптӑкне тасатса хумалла. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.